Tu ciangciang tonpih Topa Jesu i Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. Pasian zahtakna tawh i vekin ding leng hoih inteh. Tuni pen August kha nipi tawpna hi inah, tukum a beina ding pen kha li bekin sam lai e. Hun le nite manlang inah, ahi zong inah Topa hoihna zingsang nisuak pelmawh mah bang thak suah tawntung ahih manin a hoih Topa in minthanna khempeuh tang kik ta hen. Mun tuamtuam pan inah Khazih sungah unaute zong melin muh thei in om a, nakpi takin ah lungdam hi. I buaina tam mahmah inah, i nuntakna ding inah, i khuasakna ding inah, nasepna, sangkahna, inn ngakna, buai citaka kibuai, nisim kibuai inah, i buai mahmah nate sung pan inah Pasian biakinn siangtho sungah kikaikhawm inah, Pasian min i phat a, Pasian thu i ngaih a, i lunggulhnate Pasian tungah pulak inah, i lungdamnate, phatnate sa inah i om pen i nuntakna a manphat mahmah hun. Nena lasate cih mah bang inah kal khatah i ngakngak ni thupi ni, tu ciangciang nuamtaka hong zangsak Topa minthanna tang kik ta hen. Lai Siangtho simna i nei ding a, tuni Lai Siangtho simna ding na ka lungsim sungah Topa in hong piak Nehemiah a lian 8, a neu 9 le 10na sung i sim ding a, i thugenna hi leh bel a lian 8na sung khempeuh a neu 18 ciang om inah tua sung bulphuh inah thu gen ding hang a, thulu ding inah bang hong koih ka hiam cih leh Topa lungdamna. Lungdamna gen ding tampi tak om inah, Lai Siangtho sungah zong lungdamna cih tawh kisai sim ding tampi tak om hi napi in, Nehemiah a lian 8 sung bulphuh inah Topa lungdamna, Pasian i lungdamna, Pasian mahmah a lungdamna cih lam a lim gen ding ka sawm a, ahi zong inah Topa piak lungdamna, Topa sungah lungdamna cihte tawh zong genkhawm lai ding hi hang. Nehemiah a lian 8 a neu 9 le 10na sim ding inah i lungsim Pasian lamah ngat ding hi hang. Tua ciangin a gam ukpa Nehemiah, laitheipa lah hi-in siampi lah ahi Ezra le mite a hilh Levi mite in amaute khempeuh kiangah, tuni pen Topa note Pasian adingin biakna ni siangtho ahi hi. A kap a mau om kei un, a ci hi. Bang hang hiam cih leh thukham kammalte a zak uh ciangin mi khempeuh kap uh hi. Tua ciangin amah in amaute kiangah, tu-in ciah un, an lim tui lim ne-in thadim unla, a nei zo lote zong va kholh un. Bang hang hiam cih leh i Topa dingin tuni pen biakna ni siangtho ni ahi hi. Dah kei un. Bang hang hiam cih leh Topa lungdamna, the joy of the Lord, Topa lungdamna in note thahatna ahi hi. I simkhiat a humopsa i Pasian in ah eite le a za mimal khat ciat adingin thakin thupha hong piaksak ta hen. Thungetna hong nei nuam ing. Topa, tuni-in na mi siangthote mai Topa khatvei nong dingsak kik a nakpi takin ka lungdam hi. Topa Pasian, nangma Kha Siangtho nasepna ka kitangsam pha uh a, nangman na nong sep a le Topa nangma nasepna bangbangin Topa a piang ding hi. A kigen ding thute, a kipulak ding kammalte, nangma thumanpha suah theihna dingin a lamdang takin na Kha Siangtho in na hong sem in ci-in Jesu Khrist nangma min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Lungdam hi, vekpi in tu kik ding hi hang. Topa lungdamna thu cih pen Lai Siangtho sung bul sim pian in ah hih tawh kisai in ah nakpi takin ah laibu hoih tampi takte zong ka neih sunsun le kei sim theih bangbang ka sim tak ciang lamdang ka sa a, Pasian lungdamna, mihingte lungdamna zong kua khat peuh i lungdamna cih pen a zaw deuh in ah hih mun san a lungdamna, Topa lungdamna, lungdamna cih pen Maskhat ci-in ah Hebrew lai in kigelh in ah, Piancil sungah khatvei mahmah zong hih kammal kimu kha lo hi. Paikhiatna Lai Siangtho a lian 18na sungah bel Jethro in ah Pasian in nasepnate hang lungdamna cih kammal khatvei bekbek Paikhiatna Lai Siangtho sungah tua kammal kizang kha in ah, tua lo Siampi Laibu thulkikna cihte ah kizang to in ah Lai Siangtho sungah hih kammal pen 150 vei kizang in ah, 150 vei a kizang sung panin ah Lai Siangtho lui ah maw, Pasian i lungdamna, Pasian lam tawh kisai lungdamna a kizat hun pen tawm cih takin tawm in ah, mihingte lungdamna ahih kei leh Pasian ompihna sungah lungdamna om hi cih khawng, Topa tungah lungdamna ko un, gam khempeuh Topa tungah lungdamna ko un cih dan lam kilimzat in ah, Pasian ngiat a lungdamna cih Lai Siangtho mun sim ding pen haksa mahmah in ah, a om lo phial, tua i Lai Siangtho simna mun bek na na hi hi, lamdang sa mahmah hi. Pasian pen a lungdam thei Pasian hi in ah, a dah thei Pasian hi in ah, a heh thei Pasian hi in, a lungkim thei Pasian hi in, a lungnuam thei Pasian hi in, emotion, feeling a nei Pasian ahih manin ah, amah pen impersonal God hi lo in ah, personal God hi i cihna tua hang hi. Tuni in ah i Lai Siangtho simna Nehemiah sung hi in ah, Hebrew, Israel-te Lai Siangtho, Hebrew-te Lai Siangtho sungah amau Ezra Lai Siangtho le Nehemiah Lai Siangtho bu nih pen bu khat in ah gawm uh in ah, tua tak ciang a Kumpite masa le Kumpite nihna cih bang, Khangtangthu masa, Khangtangthu nihna cihte pen bu khat in ah amau gawm in ah, tua Ezra Lai Siangtho le Nehemiah Lai Siangtho zong bu khat in gawm uh hi. Bang hangah tua dan a a bute thu tawm hong gen ding ka hiam cih leh, Lai Siangtho tang dang lim lak lo in ah hih Nehemiah a lian 8na sung bulphuh in ah thu gen ding i hihna hang hi. I Lai Siangtho simna om mah bangin ah, tua ciangin a gam ukpa, governor, Nehemiah le lai theipa lah hi in, siampi lah hi Ezra ci-in ah, Nehemiah thu le Ezra thu pen i Lai Siangtho sungah, i Lai Siangtho simna tang ahi zong hih Lai Siangtho sungah kilim muh pha mahmah hi. Ezra cih a khiatna pen ei pau in ah, ei pau min in ah, kei bang ka khiat tak ciangin ah Sianvan ci hi. Ezra min a khiatna pen Sianvan ci hi. Pasian in hong kem, Pasian hong van hi, Pasian in tavuan hong la hi, Pasian hong ompih hi, ci, Sianvan ci hi. Tua tak ciangin ah Nehemiah leuleu pen the Lord has comforted ci-in ah, ei pau ah pen amah na Lai Siangtho Nehemiah ci-a zong Ezra ci-a zong Manglai hi lo hi. Mang min zong hi lo mate. Ei pau in a khiatna i gen ciangah a khiatna hi in ah min suah thei lo e. Paunak Lai Siangthote khawng ahi zong, Late Lai Siangthote khawng ahi zongin ah, a khiatna kigen tak ciangah a khiatna kigen ziau in ah, lakam suah thei lo e, ei pau a paunak suah thei lo. Pathian kinen cin in ah, ZIV, amau innkuan cin, amau innkuan hi in cin. NIV hong bawl uh leh bel, i Lai Siangtho khempeuh pen Zolai grammar hoih mahmah khat hong suah uh in ah, mun khatkhat bang a grammar man cih takah man in, i tel hak mah, tel hak dekdekna mun bang om liang mate, grammar man lua ahih ciangah. Bang hangah laite, minte, late tua dan a a let dan le ama paizia thei leng Lai Siangtho tel nop hiam cih leh, Late lai pa in ah gentehna in hong gen ning in ah, ka kha aw, Topa phat in. Ka khut aw, Topa tungah lungdamna ko in, ci-in ah, ama i nuntakna, ama i a mi tuam om peuhmah lo, midang a gen zong hi lo, ama i kha mahmah, ama lungsim mahmah, ama khut mahmah, ama lei mahmah thu pia in ah, Pasian min phat in, ka khe aw Topa tungah lungdam kohna diang in, ka khut aw sanglam inla Topa min phat in, ka kha aw Topa min phat in ci-in ah, Late laphuakte in tua bangin ah la kammal zang hi. Ei la kammal zat dan le Lai Siangtho la kammal zat dan kibang lo ahi ve. Tua ahih manin ah Jesu in ah thu a gen tak ciangin ah, kamsang ahihna tawh thu gen in ah, siampi ahihna tawh thu gen in ah, tua khit tak ciangin ah kumpi ahihna tawh thu gen zel hi. Jesu pen laphuakpa zong hi in, laphuakte sanga la siam zaw lai mate, kumpite sanga kumpite i tungah hi lai in ah, tua tak ciangah siampite i siampipa hi lai in ah, Late lai-atte in ah zong ama kha pen, ka kha aw Topa phat, ka lei aw Topa tungah lungdam ko ci-a a pulak theih mah bangin ah, Jesu in ah zong khat veivei ama sungah om a Pasian hihna pen, Pa aw, a cih hun om thei hi. A sunga a Pasian hihna pen, ka kumpipa aw, a cih hun om thei a, a mi tuam kuamah om lo in ah, la kam, siampi kam, kamsang kam a zang hi cih pen ka gentehna sungah ka hel nuam hi. Topa in minthanna tang ta hen. Babylon gamah kum 70 sal a tan khit tak uh ciangin ah Judah mite a hun cing ta ahih manin ah Pasian in ah a ciah kik theihna ding un ah Cyrus the Great, Cyrus kumpipa zang hi. Cyrus kumpipa in ah Israel mi, Judah mite a dingin ah na lianpi a sep theihna dingin ah Isaiah in ah hih mite i kileh kik ma kum 200 lai, kum 200, kum 300 phial hun laitakin ah, kam na sang ngei in ah, Isaiah Lai Siangtho a lian 45 a neu 2 i sim tak ciangin ah, ka nasempa Cyrus ka khangsak ding a, ci hi. Cyrus kumpipa min pen a min ngiat tawh kamsangte in ah na na gelhkhol in ah lamdang a kisa mahmah Lai Siangtho mun zong ahi hi. Tua in ah Israel mite a ciah, Judah mite pen Babylon gam panin a hong ciah tak ciangin ah, khenpi nih, khenpi thum in ah kikhen in ah, a masate, Joshua le Zerubbabel ten makaih in ah, tua khit tak ciang Ezra te group ciah leuleu in ah, Nehemiah te cih bangin ah ciah in ah, Judah mi khempeuh a ban a banin ciah in ah, ahi zongin ah, Daniel ahih leh ciah thei lo in ah, Babylon gamah a nuntakna a bei dongin, a teek dongin ah kumpi na sem in ah, Pasian na sem in ah om suak hi. Tua in ah hih Ezra i cih pen i Lai Siangtho simna om mah bangin ah mi lai theipa zong kici in ah, Aaron suan ahih manin ah siampi zong hi in ah, siampi lah hi in ah lai theipa zong kici hi. Bang hangah lai theipa cih hih mun san pan na kilo den hiam cih leh, Babylon ah kum 70 sal hong tan tak uh ciangin ah Israel mite in ah, Judah mite in ah, Judah mite le Israel te kikhen in ah, i gen ciang kigen khawm kha zel in, Judah mite khangthak a tamzawte in ah Judah pau siam nawn lo hi pawlkhatte. Judah pau siam nawn lo in ah Arab, Aramaic pau siam, Latin pau hong siam uh in ah, tua ahih manin ah hih hun san tak ciangin ah Pasian thukhamte zong, kamsangte, laigelhte pen Judah kam, Hebrew kam bek ah a kigelh pen khangthakte in ah siam nawn lo, a tamzaw in ah, Judah kam a thei lo honkhat om ahih manin ah, Hebrew kam, Hebrew pau panin ah khangthakte theih dingin ah Aramaic pau in ah Ezra in ah kam let zel in ah, tua bangin ah, Pasian thukhamte, Pasian thute gen zel hi. Tua ahih manin ah hih Ezra te hun a kipanin ah laisiampa, laitheipa cih kammal hong kizang tohna pen tua hang hi. Jesu hun tak ciangin ah laitheite cih hong tam mahmah ta in ah, Sadducee-te, Farisai-te, laitheite, Zealot-te cih bangin ah a om tohtohna pen Ezra te hun pan, Babylon hun panin ah pau tuamtuam a kizatna hang hi cih i lungsim sungah phawk ding hi hang. Ka gen noppi pen Topa lungdamna cih hi ding hi. Daniel in ah thu ngenngen, thu ngenngen in ah, Daniel a lian 8 a tawpna lamah, Daniel lian 9 a neu 1 pan 23 ciang, Thu ngen ngen, thu ngen, Topa aw, ka mite suahtakna ding ahi zongin ah, na mite suahtakna ding mailam thu pen hong hilh in ci-in ah thu ngen ngen hi. Pasian in ah Daniel i thungetna thupha pia in ah mailam thu piang ding khempeuh hun, leitung hun bei dong ding pen kal 70 kiciamteh khin zo hi. Kal 7 sung pen Judah mite sal hihna pan ciah ding a, Jerusalem kulhpi ahi zongin Jerusalem biakinnpi kilam sung khempeuh mah pen kal 7 sung sawt ding hi, ci hi. Pasian thupiakna om mah bang Israel mite hong ciah in ah, hong ciah tak uh ciangin ah a kiciahsakna pen suakta ziau a, a ciah kiciahsak ziau hi lo in ah Jerusalem kulh kongpi a kisiasa lamkik ding, Jerusalem biakinnpi, Solomon biakinnpi a kisiasak, a kisiasa lamkik ding, tuate lamkik ding a kiciahsak pen hong lam, hong lam, hong lam un, hong lam uh in ah, hong lam tak ciangin ah Pasian gensa tangtung in ah kal 7 sung in ah kizo hi. Kal 7 sung kizo. Ahi zongin kamsangte kal 7 cih pen khat veivei ei nipi kal hi lo thei hi. Kum 7 zong hi thei in ah, kum tampi zong hi thei hi. Peter sungah bang ci hiam cih leh Pasian ni khat cih pen kum 1000 zong hi thei a, Pasian i kum 1000 zong ni khat zong hi thei hi ci. Ang tua mun santak bel gupkhiatna thu tawh kisai a genna hi in ah, nipi kal 70 thu tawh genna hi lo hi. Ka gen nopna bang ci hiam cih leh, biakinnpi lam hong zo ta uh, kulh kongpite hong zo ta uh. Tua khit tak ciangin ah Judah mite in zong amau tenna ding ciatciat ah, amau inn ciatciat ah omna mun hong ngah ta in ah hong teng ta uh hi. Hong ten tak uh tak ciangin ah kha sagihna hong cin ciangin ci-in, kha sagihna cinna bel ka upmawh in ah, amau kum sim kha sagih a cinna hi in cin. Hong cin tak ciangin ah Judah mite pen tui kongpi gei ci-in, tui kongpi gei a cih bel Jerusalem biakinnpi sung hi lo in ah, tui kongpi gei ah, tui kongpi ah tual kong lian mahmah, a zau mahmah khat om in ah, tua tengah Judah mite a vekvawng kikhawm in ah, hong kikhop tak ciangin ah tuate in ah bang gen uh hiam cih leh, siampipa Ezra aw, Pasian i thukhamte, Torahte hong lakhia inla, Israel minamte kiang, Judah minamte kiangah hong simkhia in, hong tangkokhia in ci-in mipite in ah tui kongpi mai-ah a sim theihna dingin ah thum uh hi. Hih mite in kum 70 sung Pasian thukhamte amau i deihzah in ah za thei nawn lo in ah, sal nisim in ah, Sabbath zong tangman nawn lo in ah, gamdang ahih cianga nisim in ah, 7 days a week, nisim tawlnga peuhmah lo in ah Babylon gam mite i na sem uh hi. Khat veivei Babylon gamah Pasian minthanna kilang in ah, ama sungah a nungta, a citak mahmah mi tawm cilikte, Shadrach, Meshach, Abednego hun in ah mi thumte hangin ah, Daniel hun laitakin amah khat bek hangin ah, khat bek tungtawn in ah, Babylon gam khempeuh ah a nungta Pasian khat bek om hi, Jehovah Pasian khat bek om hi cih Pasian minthanna kilanglang, kilang zelzel hi. Tua kilat hun tak ciangin ah kumpite in ah bang ci hiam cih leh, lungdam lua uh ahih manin ah, tuni a kipanin ah Daniel i Pasian bek kibia ding a, a dang pasian kibia lo ding hi ci-in ah tangko zelzel uh hi. Ahi zongin a tangko uh hangin ah Jehovah Pasian pen Israel minam, Judah minamte bek i Pasian hong suak ahih manin ah, Babylon-te pasian hong suak thei taktak tuan lo hi. Hong gen to lai ding hi. Pasian pen a vanglian Pasian, Jehovah bek Pasian vanglian hi. A dangte Lai Siangtho Lui sungah Pasian a gen tak uh ciangin ah Nebuchadnezzar in zong amah i pasiante pen Elohim mah ci ahi ve. Pasian mah ci. Pasiante mah ci. Na Pasian uh vanglian lua mahmah ahih manin ah, bangbang ahi zong na Pasian uh tungah lasakna ahi zongin, gualnopna ahi zongin, khuang tawh lamna ahi zongin, khuang tum a lamna ahi zongin ah, hong sa dih ve vua, ci-in ah request zelzel in ah, ahi zongin ah Judah mite in ah bangci bangin ah gamdang ah Pasian min kipahtawi thei ding ahi hiam? Hih mite in ah Pasian pahtawi dingin ah hong sawl a, ahi zong eite lui gei-ah, Babylon lui gei-ah tusukin ah i kap hi. Bang hangin ah a nungta Pasian pen gamdang ah kipahtawi thei ding ahi hiam? Ci-in ah amaute lungsim sungah om hi. Bang hang hiam cih leh Israel minamte i ngaihsutna, Judah minamte ngaihsutna, a nungta Pasian biakpiakna pen Jerusalem bekah, biakinnpi sung bekah a kipia thei dingin ah a lungsim sung bang ngaihsutna uh hang hi. Tua ahih manin ah Pasian thukham a kici oral tradition, kam nu le pate in ah tate hilh, tate in ah a tate hilh, tusawn khangsawn ci a kihilh suksuk, a kihilh suksuk pen nu le pate sung pan a kihilh bek hi a, ahi zong Torah panin ah, Mosi laibute sung panin ah kuamah mah in ah Pasian thu za nawn lo in ah kum 70 sung bang a zak nawn loh tak uh ciangin ah mipite a kongtual lai zangah mipi khempeuh mah Pasian thu hoihtak a ciamteh thei dingte hong kikaikhawm in ah, Ezra siampipa aw, Pasian thu hong sim in, Pasian thu hong hilh in, Pasian thu hong tangko in, ci-in ah mipite in ah ngen ngiat uh hi. Pasian thu a lunggulh ngiat dingin ah Topa'n nang le kei hong deih hi. Topa minthanna tang ta hen. Ni tawm ni tak ciangin ah kialpi ka tungsak ding hi. Tua kialpi pen an duh tui duhna kialpi hi lo a, Pasian thu lunggulh mahmahna kialpi ka tungsak ding hi, Jesu in ci hi. Korea gam, Korea gamah nidangin ah tong neh miau om kei in ah, Korea gam hi ziau in, gam khat hi ziau in, missionary te a lut cil laitakin ah Lai Siangtho kitawisak lo in ah, Lai Siangtho a tawi vua le a Lai Siangtho halsak, a pai a lutte mahmah zong kithat, tua bang tua bangin ah om in ah, Pasian thu Lai Siangtho peuhmah tawh lutkhuan kipia ngiat lo hi. Amau zong cih nading thei lo in ah, bangci bang Lai Siangtho ka pua zo tam aw, hih Korea gam sungah Lai Siangtho bangci bangin ah ka lutpih zo tam aw ci ngaihsun in ah, puanak tungsilh, hih a sungdap le a puak kikal khawng a khuihnelh cih bang idea tuamtuam tho in ah, tua bangin ah hanciam uh hi. Sen gamte ah underground church a kici leinuai pawlpi mun khatkhatte ah, mun khempeuh bel hi kei in ah, mun khatkhatte ah Lai Siangtho sim ding lung kiphal vet lo ahih manin ah, leinuai ah tua Lai Siangtho paipih ngiat in ah, meivak tawm in ah phat uh hi. Lai Siangtho a nei kha nai ngei lo, a mu kha nai ngei lo, kum tampi a mu lote in a muh ding uh ngaklah mahmah in ah Pasian thu pen duh ngaungau uh hi. Hih Judah mite in Pasian thukham, Pasian thu nungta a zak lo sawt lo mahmah ahih manin ah, siampi Ezra aw, tua Pasian thu hong pua inla, kote laizangah kote mah hong sim in, ci-in ah a cih tak ciangin ah Ezra zong paikhia in ah, Levi minam a taklamah guk, a veilamah sagih, tuate tonpih in ah, a taklamah guk in dinpih in ah, a veilamah sagih dinpih in ah, a vek uh a kigawm 14te in ah Pasian thu sim dingin ah hong kipan hi. Tuate i Pasian thu zahtak dan nak lamdang hi. Mipi in la lunggulh mahmah, a sim ding pan zong mawk sim het lo in ah, zahtak bangtakin sim ding hong kipan hi. Lai Siangtho hong lem in ah, siampi Ezra, lai theipa Ezra Lai Siangtho hong lem in ah, hong lem tak ciang, hong lem tak ciang bang ci hiam cih leh, mipite hong dingto un cih kul lo in ah, lai a lem khit lian tak, a lem lian ding tak ciangin ah mipite hong dingto zuai in ah, tua khit tak ciangin ah Ezra in ah Topa phatin, Topa hoihna a pulak tak ciang mipite in a khut uh lamto in ah, "Amen, amen," ci-in ah nih vei awng uh hi ci. A khut uh lamto nih vei awng uh hi ci. Tua bek tham lo in ah, a khut lamto in amen nih vei ci a gen khit tak uh ciang a lungdam lua uh ahih manin ah, khukdin ah a lei uh, a lu uh pen lei ah phahsuk ngiat in ah Pasian bia uh hi, ci hi. A lian 8, a neu 6na sungah kimu hi. Tua tak ciangin ah Ezra in ah Pasian thukham pen sim hong kipan a zingsang, zingsang a a sim pen sun dongin a sim suak hi ci ve. Tuni ei sermon sung kei bang minute 40 gen sawm kai ve tuni. Minute 40 kim. Sawt kisa pian, sermon minute 40 pen a sau lam pian hi. Nai khat bang bel hong kipak ta lo lo ci mai ni. Zingsang a ni suak a sermon hi lo, Lai Siangtho Pasian thukham sim bek ziau. A sim pen sun dongin a sim suak in ah mipite in ngaih cih takin a ngai dan ahi ve. Sak nop sa lua, a bilvok hum sa lua. Pasian thugen lakah lamdang kei i zak ngei khempeuh lakah lamdang ka sak penpen khat pen, India sang ka kah laitakin ah, America pana hong pai visiting professor khat hi in ah, a min zong mangngilh ta ing in ah. Tua pan pen khang tangthu sung hong sim in ah, sermon a speaker kisam pen Lai Siangtho a lian 3 sung khawng, a lian a mun ciamteh nawn keng, a lian gentehna in ah khang tangthu masa a lian 14, 15, 16, 17, 18 cih dan, a lian 4 sung deihtak a hong sim in ah, hih ci a hih ci kei, tina lu khawng ci kei in ah, amah Israel minamte khat dan hi in ah, Jews te khat in. Tua ei ken sermon ka genna sanga ama sim, a sim ziau pen zak nop zaw lai e. Aw, hih bang Lai Siangtho a kisim thei hi maw cih. Lamdang tuni dong mah, tua dan la za kik nawn keng, ken la tua dan la hih thei lo. Lamdang sa mahmah. Ezra in ah tua deihtak a hong sim in ah, zingsang a kibat pen sun ciang dong a sim pen mipite in ngai bek tham lo in ah, mi bangzah hiamte hiam cih leh, hiah a lian 8 a neu a neu 7 pan 8 i sim tak ciangin ah, a taklam a gukte zongin, a veilam a sagihte zongin, tua mi 13te in ah tua mipite tungah tua a gen thute pen hilhcian ngekngek hi ci ve, tua ni khat sungah. Gen to lai ning. Mipite in Pasian thu a kigen pen za ta, a kihilhcian pen tel ta. A tel tak uh ciangin ah mipi khempeuh pen dah lua mahmah, kap ziahziah uh hi ci ve. Pasian thu a zak uh ciangin. Bang hanga kap ai tam? Biakinnpi lah kilam khin zo ta, kulte lah kiciang khin zo ta. Pasian thu a zak tak uh ciangin ah mipite kap ziahziah, grieve ci ve, dah mahmah uh hi ci. Bang hang dah mahmah uh hiam cih leh, Babylon gam sungah saltan hun sungin kum 70 sung ahi zongin, Pasian adingin a citak lo ka hi ve maw? Aw Pasian thu ahi bangin a zui lo ka hi ve maw? Aw Pasian adingin ah bang hangin ama thukham zui lo ka hi hiam? Ama thupiakna zui lo ka hi hiam? Ama deihna bangin zui lo ka hi hiam? A lungsim sung vuah vuh bangin na in ah nakpi takin ah dahna, tua Pasian thu hanga Pasian thu zuih taksakna, Pasian thu zuih huai ahihna zia a tel tak uh ciangin ah nakpi takin ah dah uh hi, kap uh hi ci. Topa minthanna tang ta hen. Ezra in bang hong gen ta? Ute naute aw, tuni pen dah ni hi lo hi. Kah ni hi lo hi. Mau ni hi lo hi. Bang hang hiam cih leh nipi siangtho ni hi in ah ci-in amau bukpawi a ci uh maw? Bukpawi ni ahih manin ah dah in om peuhmah kei un. A kap in om peuhmah kei un. Tuni pen gilkial a om ni ding zong hi lo hi. Ciah unla, lungdam takin ciah unla, an lim thei pen ne un. Meh lim thei pen ne un. I veng i pam ah a nei zo lo amah le zong khol un. Dah ni hi lo hi. Topa minthanna tang ta hen. Ute naute, US i tunga lawmte cih dan leh hih banah i tunna didang om nawn lo, vantung gam ahih kei leh hell bek om lai hi. Leitungah i tunna didang om nawn lo. Leitung a dia hoih penpen Topa hong piak ei a dingin ah hong suak hi. Tua ahih manin ah hih mun santakah biakinn zong nei khin hi hang, pawlpi zong nei khin hi hang. Ahi zong ute naute aw, i lungsim innkuan sungah, i pawlpi sungah Topa thu lunggulhna, i lungsim khempeuh tawh Topa lamah kipiak nopna lungsim pen a thakin ah tua revival Topa in nang le kei sungah hong tungsak ta hen. Halleluiah. Israel mite, Judah mite pen tua Judah gamah kipsuak a, salah a tan theih nawn lohna dingin ah revival pen bang revival kisam uh hiam cih leh Pasian thu ahi banga zuih ding, Pasian thu, Pasian deihna banga nuntak ding pen nakpi takin ah kipuahphatna ding pen biakna makaite in a neih theihna ding mipi khempeuh in ah hong kun uh hi, hong thum uh hi. Topa minthanna tang ta hen. Ezra in nasepna zia Nehemiah sungah i zong, Ezra sungah i sim tak ciangin ah lamdang ka sa mahmah a. Babylon gam sunga zi nei pasal nei, gamdang mi tawh kitengte zong kikhensak mah hi. Nakpi takin siansuahna nasia takin nei in ah, ang tunin siansuah lam pen ka gen sawm hi lo hi. Ka gen sawmna bang hiam cih leh i thil huam mah bangin ah, tuni pen dah ni hi lo in ah lungdam ni hi a, Topa lungdamna in note i thahatna ahi hi. The joy of the Lord is your strength. Topa lungdamna, Pasian a lungdam nak leh, ei tungah Pasian a lungdam nak leh a thahat dingte hi hang ci hi. Topa minthanna tang ta hen. Innkuan sungah Topa lungdam nak leh, i pawlpi sungah Topa lungdam nak leh, i tha nem ngei lo ding hi. I tha kiam ngei lo ding hi. Leitung ahih leh bel mawhna in ah leitung a luah khit tak ciangin ah leitung bang tawh kimu masa pen hiam cih leh kahna tawh kimu masa hi. Nausuak khat pen a kah theih kei a leh kidah mahmah hi. Aw, nungta zo lo ding ahi ve maw. Kap ve. Tenglam ka bang a mate, kap khe ve, a ci ven maw. Hi takpi hi, kikap masa hi. Dahna tawh kipan hi. Dahna tawh i nu le pate kinausiat hi. Dahna tawh i beh le phungte kiangah kitung masa hi. Dahna kahna tawh pawlpi ah kitung masa hi. Dahna kahna tawh i minam sungah kilut hi. Ahi zongin Jesu sungah i suah kik tak ciang, Jesu sungah i lut kik tak ciangin ah tua dahna khempeuh hong mangngilhsakin lungdamna tawh i nuntakna hong laih kik Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Born again i cih pen dahna tawh kipan kik lo a, lungnopna le lungdamna le suahtakna tawh kipan kik hi. Hih leitung in ah lungkhamna lamah hong paipih in ah, lamet beina lamah hong paipih in ah, lungkhiatna lamah, kitotna lamah, kisiatna lamah. Buddha batate i gupkhiatna ci mai ni in ah, ei pau mah zang veve leng Khristian kammal a gen uh tak ciang amau mawhna tawh pan ngei lo ahi ve. Na khat peuhpeuh a pat uh ciangah amau haksatna tawh, dukkha taya ci in ah haksatna tawh pan uh hi. Khristiante in ah gupkhiatna thu i gen tak ciangin ah gumpa thu bel thu tuam ci ni, mawhna tawh kipan hi. Mi mawh i hih manin ah ei le kihonkhia thei lo i hih manin hong honkhia ding kisam hi. Den ah siampipa in zong na omna pulak mate. Ang Kawlte in bang ci, amau mawhna nei lo. Mawhna cih limlim amau i Lai Siangtho sungah om lo. Bang om? Dukkha taya ci in ah suffering. Haksatna. Haksatna tawh leitungah kipiang a, haksatna sungah om i hih manin tua haksatna panin, haksatna pan bangci bangin suakta thei ding hiam ci in ah Buddha batate in a hanciampih pen uh tua hi. Ahi zongin eite hi leh haksatna tawh pan lo zaw in ah, a nungta Pasian le ama thu i langpan a leh i mawhna pan ei le kihonkhia thei lo i hih manin ah hong tankhiapa, hong gumkhiapa Jesu ci in ah i patdan kibang lo hi. Ute naute, Pasian pen a lungdam thei Pasian hi in ah, den ah ka gen mah bangin thu masa, Topa lungdamna, Topa piak lungdamna, Topa sungah lungdamna ka cih mah bangin ah, Pasian a lungdam theih dan pen thugen siam tuamtuamte zong gen dan zong kibang kei in cin, tun ka gen nopna, Topa sungah ei i lungdam nak le i lungdamna zahzah pen Topa pen i tungah lungdam hi ei. Halleluiah. I tate pen sia le pha zong thei nai lo, a hoih a sia thei nai lo, a haksa a nuam zong thei nai lo. Ahi zongin ah a ci hong dam in ah, amah i a om mawh phial zongin ah ama tat theih bang hong tat tak ciang nu le pa kilungdam mahmah hi ve. I tate khawng bangin ah om, pasalte bang om mawh phadeuh ci mai ni, cidam vanglakte. TV control khawng tawh deih taka hong lot phei lian a, i nupa man, mopawi man hoih taka i suan siset hong deng tam kha. Kiheh vet lo sia hi vaw. Hih ka tapa nak mui lim liang sia le kici se. I tapa hi mawk in ki-it cita ki-it in a ka lai sai banga naupang cidam hong pia Topa ci kilungdam lel hi. I naupangte cidam in ah, i naupangte in ah bangci ding hiam aw, nu le pa langpan loin amau i om bangbang a om pen nu le pate in kitheisiam hi. Pasian in pen mihing piangthak cil, kha lamah picing nai lo, a picing, bawngnawi ne saguh ne thei ciang cih dan kha lamah om ahi ve. Pasian pen a hoih veivei dan pen, Pa gen in khuang tum a hawt pian a, ci-in i khangthak pau leng, a salan la zong a gong a duen a tongsa ci mai ni. Tua pen Pa Zo in khup dong hong lam, a gei a siamah Lian Nu lam, a ban a ban a cia Thang No pi ei zong lam in ah, zong ki-en khol kei veng aw. I lam khawm a kituak hun om, a kituak lo hun om. Lawmte pawlkhat bang a kipei, kei bang ka lam nidang a lam kipei nuam a sa pawl hi in ah, kipei a nop hang hong kipei khial uh le nuam lo e. I vek a sia tak lamah a kikual lam ahi ve. Tua khat pen ama sunga suak dan a suak taktak a hong lam, hong kivei pei leh i lu kisai a, kidet taka kisai thei e. I lam a le i kipei ngeingei le kua mahmah kivei pei thei lo ding. Mi khempeuh mah tak lamah i cia kipai, kipai ahih cianga i kivei pei ngeingei le tak lamah pei tawh i lu kisai lian e. Ki accident lian e maw. Pa gen khuang hong tum in ah, ei siam dandan, siam le siam lo zong kingaihsun man kei e. Pasian min phat a lam in i khua bang ul in, hong ente bang tawl mahmah ci mai ni. Ei, ei, a lamte nuam sa mahmah. Kha vei zong i lam hang a nop loh hun om hi. Nuam lo pipi a i lam hun zong om e. Bang hang hiam cih leh, a nop man a kilam hi pah lo in ah, a nop loh man a kilam lo hi pah lo in, Pasian phat tak ahih man a kiphat hi lel ahi ve. Topa minthanna tang ta hen. A lam sitai a sitai lo e, tua lam hi lo in, i lam khawng Pasian ama min phatna dan a hong pomsak pen haivai vua mate. Leitung lungsim tawh ngaihsun leng, a lam lote zong ama omna munah feel mahmah in ah, khut khawng na beng ahih kei leh peuh na lusu mai. Kei bang a lusute zong mawhsak keng, a lam lote zong mawhsak keng. Inn pek pana Pasian min phat ding, Pasian lunggulh ngiat a, innte nusia ngiat a, highway-te kheng ngiat a, biakinn sung a tung khin limlimte pen a biakna mi hi ci veng aw. Halleluiah. Ka zawlpa khawm tuangte khawng mel hoih dan biakinn sung khawng a citai mahmah hi ven. Biakinn i tun limlim pen a tung lote sanga kinai peuhmah lopi in leiteng highway kikal ah kileng phei ven. Biakinn ciang i tun limlim pen Topa a lungdamna malkhat na om khin hi ve aw. Halleluiah. Pasian pen ei tungah a lungdam nak leh, the joy of the Lord is your strength, your strength. Topa lungdamna pen note thahatna hi ci. Ute naute, Pasian ei tungah lungdamna dingin ah ama lungdamsak dan zong, i siam dan zong kibang kim kenteh, i vei dan zong kikim kenteh, tua tak ciangin a kipiak zawh dan zong kikim kenteh, ka gen nop in a bang hiam cih leh, Pasian lungdamsak i lunggulh a leh i siate lungdamsak ding hi hang. Halleluiah. A i siate zong kha veivei maitai khin lo thin, mai ngaphuai lo cin kha te. A zite lungdamsak leng a pasalte lungdam lel hi ei. Siate zite lungdamsak un, halleluiah. Tuni na nik hoih tak ei. Nu Chin le Nu Siang Man nong kizaih dih vua ci pong dih a gentehna in ah. Hoih tak uh ci pong dih e. Tua pen Sia Sun na galzah amah na lungdam hiuhiau dih lel ve aw. I pawlpi upate lungdamsak ding hi hang. Tua le Topa lungdam lel hi, halleluiah. Sia Tuan Pu bang thu a ngaih taktak pen bel kei a suai e. Cing thei kei veng aw, a cing nuam in tuni pen bel kicin ni, kicin ni sermon a suaksak nuam e. Cing thei kei veng aw. A thu ngaih dan pen lut tuak lua mahmah e. A vek khempeuh a save, computer dan le save gai le kilawm e maw pha deuh a. Thu ngai veve lakah diktak tun bel kician kei vet vakin maw gen khai cianga. Sia Tuan Pu thu ngaih dan na na en vo. Cik pha deuh a sa kei ve kei bangin maw. I pian hiauhuau in mate. Upate lungdamsak ni. I pawlpite lungdamsak ni, pawlpi mite lungdamsak ni, tua le Topa lungdam hi lel ve aw. Halleluiah. Aw, siapa hong it lua ing, siate innkuan hong it lua ing. Upate hong it lua ing, upate innkuan hong it lua ing. Pawlpi mite, hih bang pawlpi mi hoih Topa nong piak lungdam lua ing. I gei-a omte tungah lungdam leng Topa tungah lungdam hi gige hi ei. Bang hang hiam cihleh a kimu thei lo Pasian note pen Pasiante na hi uh hi ci hi ve. Topa minthanna tang ta hen. Pasiante cih tak ciangah Pasian mite cihna hi. Siasuante i cih ciangah siasuan tampi pha cihna hi lo inah, siasuan i sia le pha le mi kimi theihna, ama thuneihna ci phot ni maw, ama innkuan gentehna inah. Siasuante i cih nak leh a siasuan li le nga phak dih cihna hi lo inah, ama innkuan khempeuh pen siasuante kici ziau ahi ve. Note pen Pasiante na hi uh hi ci-a Jesu a genna bang hiam cihleh Pasian tawh a kizomkhawmte, Pasian mite, Pasian innkuanpihte hi cihna hi ve. Tua ahih man Pasiante, Pasian mite, Pasian innkuante i ki-itna, ei khat le khat i kilungnop i kisakna, ci mai ni, i kikholhkhop nopsakna sungah Topa lungdamna a kicingin om hi ci ka gen nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. Hun beisa a ngaih, hun beisa a mawh kisakna, hun beisa a cing kisak lohna, hun beisa a ngaihsutsut, ngaihsutsutna pen thupha tam lo hi. Thupha ngah mite inah hun beisa sutsut lo inah, tu a kipan mailamah, aw Topa tawh kinai semsem hi, aw zing ciang kinai semsem lai, kinai semsem lai, zi le tangtun ding nai semsem lai. Pasian thupha taktak cih pen i mailamah hong kaikai ahi ve, hong lawpsak ahi ve. Lametna hong pia hi. Topa minthanna tang ta hen. Aw, hun beisa in sang na kah kha leng maw, suang na bawl kha leng maw, mihaute innkuan sungah piang hi peuhmah leng, khuapi ah piang hi peuhmah leng, tua teng khempeuh inah hong vuavua hi. Bangmah lametna hong guan lo hi. Ahi zongin Pasian sungah lungdamna i cih inah lametna thak hong pia tawntung inah, tu laitakah thupiang tuamtuamte lungkhamna ding tampitak om mah hi. Ahi zongin Topa sungah lungdamna ah thahatna le lawpna man taktak om tawntung hi. Topa minthanna tang ta hen. I vekin dingto ni. Topa pen a lungdam thei Pasian hi inah, Pasian mite inah, Pasian i phat tak ciang inah Topa lungdam hi. Na gei-ah Pasian min a phat theih nai lo khat kikhop laitakin ah kawi inah, ahi zong a gei-ah om inah tu na tutpih, thu na ngetpih tak ciang Topa lungdam hi. Sawmah khat a pia nai lo khat inah, sawmah khat pen ka pia ding hi ci inah na lungsim na khen tak ciang, na khen tak ciang Topa lungdam hi. Lai Siangtho a tawi ngei lo khat inah, tua kipan inah Lai Siangtho ka tawi ding hi, biakinn ka pai ciang, home cell ka pai tak ciang, na thungen ka pai ciang Lai Siangtho ka tawi ding hi, Pasian na lam a ding inah tha na lak tak ciang inah Topa a lungdam hi. A sawt lo inah kei pen ka khang a puahpha, ka khang a lamthak ka hih manin ah, khangman, khanglimci, kipan nuam ka hih manin ci-in ah Jesu tawh i khang i kipat ding Topa'n tuni-in nang le kei thang pia nuam hi. I nu le pa khangah a kamsia innkuan hi kha ding hiam? I ute, nu le pa zong nei nawn lo, upite i makaihna nuai-ah a innkuan kamsia zong hi kha ngei ding hiam? Ahi zongin tua kamsiatna le hun beisate recall nawn lo-in ah, sam kikkik nawn lo-in ah, kei a kipan, tua kipanin ah Topa tawh tonkhawmin, Topa lungdamsakin, Topa i deihna bang kalsuan leng ka khang ka laih thei ding hi. Ka nuntakna ka laih thei ding hi. Ka innkuan sung ka puahpha zo lai ding hi. Ka beh ka phung sung ka puahpha zo lai ding hi. Ka pawlpi sung ka puahpha zo lai ding cih lungsim Topa'n tuni-a hih thu a za mimal khat ciat tungah na hong sem ta hen. I vekin mitsi ding hi hang. Halleluiah, Topa Pasian, tuni-in ah siamna kicing lopi mah Topa, theihna kicing lopi mah. Aw, nangma thu nungta sung panin Topa na tate a dingin a manpha kammal a suak thei dingin Topa ka gen thu khempeuhte thupha hong piaksak ta in. A zawngkhalte ka hi uh a, a thanemte ka hi uh a, ahi zongin nangmah in a thahat Pasian na hih manin nangmah tawh tonkhawm a Topa, na tate kalkhat khit kalkhat hih ciang hong tonpih Pasian, ka maban khempeuh Jesu nangmah khut sungah kong ap uh hi. Thupha hong pia, hong pia Abraham Pasian. Thupha hong pia, hong pia Isaac Pasian aw. Thupha hong pia, hong pia Jacob Pasian aw, ko lungdam uh, nong piak thupha hang. Ko lungdam uh. Ko lungdam uh, Topa nang tung lungdam. Ko lungdam uh. Ko lungdam uh, Topa nang tung lungdam. Halleluiah. Ko lungdam uh, Topa nang tung lungdam uh. Ko lungdam uh, nong piak thupha. Jesu Khazih tawh, Jesu Khazih tawh pumkhat suak khin zo ta. Jesu Khazih, Jesu Khazih tawh pumkhat suak khin zo ta. Jesu Khazih tawh pumkhat suak khin zo ta. Ko lungdam uh, nong piak thupha hang hi. Nakpi takin Topa na tungah lungdam thu ka om. Bang hang hiam cih leh kote hihna bangbang tawh nangman ka lungdam nong cih man hi zaw hi. Topa Pasian, tuni-a ka zak uh nangma thu manphate, ka nuntakna mimal khat ciat vuah ahi zongin, ka innkuan sung vuah, ka pawlpi sung vuah, a lamdang tan thupha nong piakna ding leh Topa Jesu i Pasian kiang pana i ngah lungdamna, khamuanna, nopsakna le ama i lungdamna hanga eite sungah lungdam kicinna thuphate in hih lai mun sana a om a mi siangthote tungah ahi zongin, mun tuam gam tuamah a om upna kibatpihte tungah tu le tawntung Jesu Khazih min tawh thakin kipden ta hen. Amen. Lungdam hi.